Jesus sumalin tunan bahwe. Yan malkaw yakana dayosnit, Jesus kalali yakayna, dawan king ni yul ni wisam ni kirika sumalwina. Aput yulwe, mani kirika kalmuhpak na, dawak dawan king ni kirika ulis na. Kulnam na wirla tanaw, dawak yul wisam ni kirika yakram kul tanaw. Jesus yulwe duwi, di pamiyangarong ka kirika. Kalali kumani kung yak lik yakat talna sayman yak dawak wirahani androyak ilis kidika kumayakat rumhawa bangday witing nalay pamiyang bal na day. Dawak disas diul na iyang dangkit yak aywanaw dawak muh pamwilay yang atnan namana yam kiki. Dawak usnit sirih ni ilis ni na damukwi uywi na. Ikaw paktanit yak apis bayak kiw na yakat. Sibidi walan bis di kupyak tal na dawak. Witing wirah ni yan hiyat. Witing nabik kumakuring pasyak. Ilis bis na kirika papato bangday. Dawak usnit sirih ni sarahwi diul na. Dawak papang ni na sibidi kumakuring pasyak di ni na yamiyang bal na karakdamok we. Usnit yakuwi na. Papang kitingkih mayol teng wat tikadi ka mani akat. Papang man paras mamuna hadi ka yul ni bal na di ka muhibal na sang ni naka iksisihin ni kat bikiwi kawi papang. Kapuy bikadi ka yul ni bal na muna papang, hadi ka mani muna papang, muhibal na sang ni naka papang yul ni awas kat man yul madaka kawas kidi kabik papang kidua bang ke papang. Papang manik tingkih mayol tayeng adi ka muna muhibal na sang ni naka kidi ka man lawa ukiyam ma. Muhisang ni kadut ni day kat sang ni ka iksih ni yam mapapang. Muhisang ni ka uman ni kirika sang ni ka wisam ni yam mapapang. Sang ni ka dawkal na kirika sang ni ka iksih ni yam pam mapapang. Adi kayul ni bal na muna. Since ni nabi ka pahamadawakat, kulin na dinit bikalatang kat mani katayang manuh ni yam na karang papang. Sulani na bal na, marit ni na bal na uni na pasik papang, haman yulma di ka duta yawa. Kaput papang witing na bigdakawi, witing na mabal na, bayak wabal na kirika. Witing na mani kat madakawi, adi ka muna. Ayang manuh ni yayam morang. Tingkih mayol teng papang adi ka man king ma yul ni bal na kirika. Uli swa kirika yul ni kat. Iyang nabik papang ki man ayang madulaw natin yul ni adi ka. Di ni bal na man muh matanik kalahwi ki. Kaput yam naman karang man wala ang bis Jesus sayang nus nitik. Kaput karang. Mayang warmana dikat yul di tal na ni diaksih ni bal na kirika. Papang yul ni bayak na bal na kirika, dinunuh ni mayang yakat may sumaloy. Kau na kirika bal na pas ikaw pak, mayang yul bayak nas dudi, Jesus sumalin tunan bahawa kirika, markas dawakat bikis ni, salap minit karong kadok salap minit kau sing kayakat, kirika yul ni bal na kirika kau pak, diyak sasih ni buas kirika mayang anadiyak na mayang. Mayang dudi papang yul ni yak sasih ni, man papang yul ni rawas naman umayag duta man kat yak tatala kidi ka kaupak ana wiyak na bala yul ni yak sasih ni kidi ka manikat papang yul mabaw nin dua yul ni bala kidi ka manikat kiwa kidi ka man lay tatala man bay samang lama papang yul ni yak sih ni kidi ka bahang yakat yul bayak na yakat aput dudi yan malkaw yak kana dayusnit Jesus kalali yak kayna dawan king ni yul ni wisam ni kidi ka somalwina. Aput yulwi, mani kirika kalmuhpak na, dawak dawan king ni kirika ulis na. Kulnam na wirla tanaw, dawak yulwi sam ni kirika yak, ram kul tanaw. Kirika yul ni kirika kudu, Jesus, witing tunan bahanat ninday. Kau nahiyan, witing malkauyak kana, kirika usnit yakat, papang king ni yul ni bal na kirika, tangapa muid witing wala ni bis Jesus Christ kirika muna. Bahwa liyak at yulwi sumal natin day manibal na kirika rawas na ikat bangday kirika kiwi kalmo pak na dawakat papang king ni kirika lay uman kay na ki bahang yakat diulwa kirika witing papang king ni kirika kay na dawakat kay wika na ki bahang waralay kulnin na ikat di sumalwa kirika lay witing na yam natin diulwa kirika lay kulnin na wirlanin dawakat ramkul natin yul ni wisam ni kan yaksih ni kirika yul ni kirika warmani mayang ikat may sumalo sakit. Warmani iyang akat ya sumalo. Warmani man ikat mas sumalo kirika. Yul ni yaksih ni kirika.
Bang kiri ka tal naman ikat papang kiri ka dibal na nunuh niya mo sa kiwiting king ni ulis na kiri kayul ni. Warmani mandaka nam sipman. Adi ka minit ni muna, adi ka yul yak sasih ni bal na kiri ka muna, man waya ni kaubik talamang lanam sipman, man tapa makaubik daka amang lanam sipman, man alas sang makikpapang karakbik yul baunam. Kiri ka kaput sakki warmana di ka. Bahang. Yakat may yulwe papang kiri ka witing tunan bahan na yakat witing dias lah yul waday kiri kalay awas kat yul yak sasih ni witing tunan baha waday yakat sumal waday kiri kalay papang king ni kiri ka kalmuh pakwi ulis naki kiri ka yul ni day waday papang king ni kiri ka kay naki papang king ni kiri ka bay sanuh ni yamadang ni kidak diak sih ni pal niki bahwa Jesus Christ, witing mark yakat yulwa kiri kalay, witing yulbaw na manikat, witing king ni kiri kap, tuna yakat yak wiyul widawi diul wada ulis nakibahang waralay muhibal na sang ni nakakirika kirika king ni yakat dunat nin lay widunat nin sang ni nakakana at nin kat witing yul wada kulnin nakirika ukiyaya mo daw kat ram kukulwang kirika yul nin nakakaway kat waralay maingikat may sumalwa kirikalay kiri yul ni kirika kudo tunakaw pakaput kay wasakke. Witing manah yulwaske. Papang king ni kirikalay rawas wiyak na umanibal na yakat kaput rawas wiyak na day bang waralay ngadi kahalbal na kirikalay yak wiyuyulu witing na tininapas muna waralay kay wikalah wasakke muhibal na kididakawi ram kulwidawi papang hikat amang nilayak yaw parang. Yakat yulwa kirikalay tuna kirika adik rawas yak na wisam ni kirika yakat yulwa kirika yan kirika witing tuna sumal raki. Yan witing sumal na kirika yulwaday papang king ni kirika ulis na papang king ni kirika kayna bahang kulnam na wirla tanaw ta ubul ni bal na asang nunuh ni bal sah talang tanaw papat tanaw ti diulwaday witing kaywa kirika kulin wirla lawarang dawakat ram kulwarang kirika usnitikan. Mahwaralay kiri kayul ni bal na kudo Jesus witing sumalwasik adika witing mana sumalwas day kau na papang wala ni bisbal na tunakaw yakwi sih na bal na bitik kiri ka papang kaywarang kiri kayul ni witing na sang ni nakay kulnin wirlalawarang yul ni di sumamalo aday kiri ka papang kulnin dukih kiri ka yaklawe kaputiam mo aday bahang kiri ka talko timan kat yak tatalah Matthew bas daw kaskaw pakbuya kat papang kiri kaputi bal na yamwe kay na day bahang papang king ni kirika ulis naki. Papang king ni kirikalay kay naki. Papang king ni kirikalay libit ni kay wikana pal niki. Kirika yan sumalo de Matthew bas do kaskaw pagbuyekat. Kapubik yan wasayak yang mana sumalwas ki waralay yan kirika malkauni kat apapam naman ikat iro tiyak lawe bahang waralay witing muna waskawi kay wikalahwaday kirikalay Jesus Christ. Bang waralay Jesus Christ big witing yulwi sumal nat ninday kidika yul ni kidika. Ma Jesus Christ sumalwa kidika mark as daw salap minit karung ka salap minit ko singkakat mayang talda kidika witing big yulwi sumalwi kidika le aput yulwi mani kidika kalmuh pak na dawak dawan king ni kidika ulis na kulnam na wirlat na dawak yul ni wisam ni kidika yakram kultanoh ti di sumalwa. Bahyakat kiri nining na kanat nindukih ki papang hiyaklawe maniking kanat nindukih ki papang nuh ni kiri ka witing wala ni bis yan sumal na witing wala ni bis Jesus sumal na taimbal na mabal na kiri ka kiri bayak kiwasakki kau na witing wala ni bis bal na kiri ka muhibal na sang ni naka kiri ka wir lalawarang daw witing yul ne karam kukulwarang daw papang muh ni tatalwarang kiri ka dukih kalawe bahang kiri ka yul ne kiri ka lahiwat na diskarak yul wedayo asakke adeka ma wisasam ni bal na papang hiklaw wedana bal na bangakat. Bahang, yan, Jesus, kapupikukas way sa sumal na kiri kaus ni tikat. Witing us nito yang bal na, yuldarang kat, Jesus us nito yang bal na ikbik. Di pak nakikiri ka sumalwi, tanit na kuhinat ni. Bang kiri kat tal kihmawakat, Luke, yak tatala, tias kau arong kadawakat as kau paksalap minit ko buyak witing yaklawe disihwi usnit uyang bal na bangkiri ka paras nina diawi witing yakat baysan nining na lawi dawi diulwi yawa sumal tanaw papang king ni kiri ka ulis naki kulnam na wirla tanaw yulta sumal tanaw dite di sumalwi paras nina diawa day
Warmani yan, Jesus. Kapag bikus nito yang bal na sumalway na ke. Warmani kirika yulde tala mani kan. Alas naske papang king ni kirika kayuwi. Papang king ni kirika mabal na bitik bayak wi kaywalike kau na witing yul ni kirika kaywasake. Muh bal na bitik daka kawarang amang lalawarang sulani bal na bitik kamang lalawarang usnitik papang kirika. Witing yul do na karangke. Papang kirika witing manuh ni kirika kayuwi ka na karangke. Bahang kirika manah bik witing yulwas ke kau na oskat witing us nito yang bal na manah bik yulwas ke yakat lahwat nawas ke kau na Jesus Christ witing yul na kirika mawit ni bal na bik sumal orang ket na yahan manis sumal nindi ni bik Jesus Christ yul na talkih makat Matthew moyas lihas minit ko arung ka daw kat salap minit ko arung kayakat bah witing na sumamal orang day kirika Adika yul ni adika. Pa bitikikat sumalwawih na karangke dawakat kapul mawit ni kay na karangket na. Warmane, kirika yul ni balatal daikat, kirika may sumalwe, papang yul ni kirika, pa bitikik kawawih wa kirika, talwe mang lanin dini aske, witing kay ninulis wa kirika, papang king nila ni kay wa kirika, ulis na pal ni kirika, libit wa pal ni kirika, kalmuh pakwa pal ni kirika, may sumalat ninuat ke. Warmane, adika yulni, mansang makayakiwa kirikalay, papang manyah matekkiwe. Papang king nilani kirika, mansang makayakiyah nitikiw na sakit. Warmani kultaraka, man kirika papang king nilani, kay nakat manay sa siyam nat namya, man kul na muirlanat namke. Man kul na muirlatas, man kat kul na muirlata, dawakat, papang yulni kat ram kulta. Man kul na muirlatas man kat, man diyas bikalta sa umake, mansang makakirika diswarang kidaw palne. Adika saw nila bayak wikiwarang ke. Adi saw nilay, dahuyakat watwi. Mansang makakirikabig dahuyakwat nindukih mawas kat witing king ni kaywa kirikakat kulnam wirlata witing dini yamta ram kalkulta kaput karangkat witing yaklawe. Payak sih ni kika, manting mayakat awarang ke. Kaput kirikapan yakat manalas na duwa ke. Man king awa make. Kat man papang witing king ni kaywa kirikakat ram kul naman bahang witing yul ni kirika muna. Ang di kamu ini, papang kaywa kirika. Yul ni dakawe, ram kul na kirika. Witing kay warang mani kat. Lahiwiyak na kirika kala na karangki. Bahang, warmani, kirika yul ni. Warmani sumal ni bitik yakat sakke. Tunis sat ni bitik yak sakke. Warmani adika, papang king ni yul ni kirika. Sumalwa sakke. Sang ni ka bitik yakat. Sula ni bitik yakat. Tu ni bitik yakat. Sumalwa sakke. Warmani, mansang makikiwi kawa kirika duta. Mansang makaikpapang king nila ni kirika, kiwikawa kirikalay, man kirika, sang makawisam ni kalwarang, man kirika kulnam kirika ukduma, muhuk kalma, wisam ni kalma, sat ukpal ni kirika, manawa makirika dawan, dukih kalawa kirika yulni. Mansang makaikiwika na ki. Mandidot niyam taman daykat, rumta data. Mansang makaikmaisih ni daykat, maisih ni disyamta. Mansang makakirika, tadut niyaglapak wa daykat, wisam niyamta. Papang ikuwir lawat tala, witing kaywe, mada, waskarang ke, maduna kaywe, man yul makaywe, sa umuh ni bal na yul ni na kaywe, witing kirika, magpapang king ni kirika, ulis na ke. Di sa sus ni tuy ang bal na ekat, sumalindipak na, kapudbe, kirika sumalindipak wasik kirika ekat, witing pakwa kirika lay, muh bal na sang ni nakakirika, lahiwiyayak warang. Muhibal na sang ni nakakirika papang ikalalawarang. Muhibal na sang ni nakakik alas na duduwarang witing kay warang manekan. Layam warang manekan. Muhibal na kuhik sihiwa sak manekan. Muhibal na kirikisang yaksih nikan. Diyawa sak manekan. Witing na kirika yaksih nikan. Bangkarang kirika yulni. Witing king ni kirika. Yulni sumalwasak ke. Yularangkat. Laywiyak ni yulni kirika. Daywasak ke witing. Bahang. Kirika yulni witing us nito yang bal nekat. Disi hinaday. Kaput bek, kiri kayul nilay, witing paras ni bigdiyanat ninday, wing ni mo hibigdiyanat ninday, witing na diyam nindudu wabal na kirika, wit ni ahawarang, wit ni lalaywarang, kiri kayul nikat, witing kaput diyanaday. Bangyakat diyulwa kirika, amang lanat ninke, witing diyanasak kirika, wit ni lalaywarang ke, paras ni diyaw yuluk kaw, bahang, Mark, salap minit kaw tiyas kawas daw kat, bikis ni salap minit kaw, singka kaupak, salap minit kau tias kau baskat, yulta tala. Sang ni ka bitik ya ketiawa sumal tanaw. Saw bitik ya kan. Diti pakwasak ke. Bahang, kiri kanining kawe. Saw bitik ya kat. Muhi bitik ya kat. Sang ni ka bitik ya kat.
Sang ni kadibin kau pagnuhon yakat. Yal al tunes sat ni talwas ki. Kau na sang ni kat nakiriga bitik yakat. Witing sumal natin sihwi. Bahang warmani. Man yakat be kiwi kanak. Man kirika kulam wirla na man hadi ka papang yul ni kirika man yak kiwa kirika. Awas kat man bay sa kulam wirla tas man. Papang kaywi birah ki. Wahay ki papang kaywi. Amis ki papang kaywi. Dawan al. Tanito na, yalman, alman karang pa, kau na papang kaywe, kulam wirlata, ram kulta papang yul ni bal kalahawaya ka, man ram kul makirika, man laybiyak ninla ni kirika, man yak kaywarang ke, kau na man daw kulta, man dut mabalnek, banus ni tuita yaw makarangkat, kulam kirika wisam ni yam tesuk, yam tesaw makarangkat, witing kaywarang ke, kamarom widawarang ke. Papang king ni ulis na ke. Papang king ni gulis na ke. Witing yakat sumalin pakwasak mo hinibal na yakat. Kidi ka paras ni na diyawe. Manbik at nam sipal ni ki. Papang yaklawe pakwa mo hinikidi ka. Manuma pasik sumal nam kidi ka paras ni duta man. Manuma pasik sumal nam yul nilay. Mapakwasak ki papang king ni kidi ka. Man marit mayakat. Man sula mabalnek. Man mamabalnek. Mumabalnek. Wahay mabalnek. Amis mabalnek. Umayahnik balnekat. Sumal nat nam yul nilay. Papang yaklaw mapakwe. Kapud mapak nin manah mapakwas ke. Kau na paras ni mawe. Witing yaklawe. Di talwa mga lanin nunuh ni kiribig. Manting mek mawe. Muy siknis bal na bigdulaw make. Muy puy sindi na karang bigdulaw make. Muy walas sa kadua sa karang big. Kang tayak make. Kat witing yaklawe. Laywiyak nin yul ni. Sumal nin mapak na kirika. Paras niyas mana. Muy sang ni kakirika. Kuhkiwa sigat. Laytayak nat na. Muy ni kirika big. Dala ni wahwa sigat. Laytayak nat na. Kirika papang yaklawe. Witing paras ni kikmana sakit. Kapud big may yul ni talemawa na karang. Mata kitik papang yul ni bala. Yak susihin ni kirika. Bahang. Kultada ka. Witing yul ni bal na yulway kat kidika. Hechos 1:3 dawakat 8 kidika. Manlay tatal makat. Baysa mang lamak. Manlay tatal makat. Baysa. Dinunuh ni bal na kisang makigdo maki. Witing yulwe. Witing pahal kapat. Witing yulwa kidika. Kidika yul ni. Yuluklay duduwin ni. Yul ukbal na, amang ladas yul ni bal na, papang yul ni bal na, kaupak, nay kaubal na kidikal, lahiwi duduwi ni, timan na umanayakat, yul ni bal na sat ni, ukuk bal na duwi aywa manikat, papang king ni yul ni bal na waskat, lahiwi duduwi ni, ais yul ni, palbik kaput yulwe, ais yul ni kirika yulwe, man kulta da kasang makayakat, man papang kaupak yul ni awas kirika dumakat, man papang kaupak nay ka alaho maki, man tadis maki, man kuhiyaw maki, mandala ni wah maki papang kapag na ikaw pal ni. Papang yah ni tiksa kawa sa maki. Kay din kiri man yaksak karang ki. Dawag dis maki. At man papang yul ni lana man kiri kayol ni. Sao mo hiniyas yul bawa katus ni tuy tayawa naman kiri kayol ni. Warmani, man sang makikulta da ka. Papang yul ni kaupak na ikaw. Jesus Christ yul ni kaupak na ikaw. Papang kaywa yul ni kaupak na ikaw manikat yulas duwi kiwa manikat. Manwiting kaupak na ikaw alahaw namki. Lay tadunat na mawaski. Yuluklay duduwi ni hiti kidika yul ni. Papang king ni yul ni kidika kapudbig. Manwiting yul ni kidika kiwa manikat kang wiyak wini. Papang king ni yul ni kiwa manikat. Manumapas kidika pahta. Mansang makakiapahta. Manumapas ikat papang king nila na kidika duta. Paras ni katakta duta. Yawa. Papang king ni yul ni kidika wirah kibal na. Paras ni katak di doda na. Kaput karangkat. Yaksih ni karangki. Kaput karangkat. Bay salas na karangke. Papang yul ni pal na kidika. Mayang yakiwikal mo pakibayak warangke. Bahang. Kulta tala. Man. Papang yul ni duta man kidika. Nuh ni kulta. Papang yul ni dakaman kidika. Nuh ni kulta. Papang paras ni man yaksak kidika. Nuh ni kulta. Kaput kidika. Man papang hayang ni nuh ni yamtaman. Papang king ni kumayaksak ki. Ang di ka muhine. Ang di ka pamanili, ang di ka sulane, ang di ka sangnikat, papang king ni kirika diskat, dala ni wahunin kirika sakkarangke. Manuma pasik papang king ni kirika diskat, papang hekugyulta, papang daywe mawarangke, papang wala ni bisbal na muna habig, witing paras ni kirika kiwi ka nakarangke. Man papang king nila namang nilatas man kad, man sang makadis na karangke. Man papang king nila ni kirika nuh ni kultas man kad, papang kiyak nuh ni kultas man, papang higdiawas kulta man, papang yul ni garam kultas man, papang yul ni bal na kirika man na magdibi kawas ke. Kapulay witing kay warang manikad, man dismake. Kaput bahang man amang ni kulta man, papang king ni kirika, man yahi matik sakya, man marit mek sakya, umapasik sakya, man pamamuhin ni bal nek sakya, man suts mapasik sakya papang king ni paras ni kirika.
lahwiyak nin kidi ka sakya, awas kat lahwiyak nin kidi ka disya. Sang makikulta ka. Papang king ni kidi ka lahwiyak nin yul ni bal na kidi ka. Kapuy bahang, tahanin ki, papang yaklaw, yul niyak, bay sa paras ni kalawarang ki. Mantal makipapang yul ni bal na, yul na sa paras ni kalawarang kidi ka talwa mang lanin di ni bal na, nunuh ni bal na muna witing yul na kapuy. Talwa mang lawarang ke. Ang di kamu hini, papang yul negram kulwa kidika. Mark, salap minit ko tias ko, daw kat bikis ni, salap minit ko singka ko pak, salap minit ko tias ko basket. Kapuy biglay tatala, kulo sa rawas na kidika, as daw muhes lihas minit ko tias ko buya kat yulwa kidika. Manlay tatal maka, bay sapal ni, amang latayaw maki. Di sa yulwi duwi, di pamayang arong ka kidika. Kalali kumani kungyak likyak at talna saymanyak dawak wirahani androyak ilis kidika kumayak at rumhawa bangday witing nalay pamiyang balnaday. Dawak disas diul na iyang dangkityak aywanaw dawak muh pamuilay yang at namnamana yam kiki. Dawak usnit sirih ni ilis ni na damukwi uywi na. Ikaw paktanit yak apis bayak kiw na yakat. Sibiti walan bis di ko piektal na dawak. Witing wirah ni yan hiyat. Witing nabik kumakuring pasyak. Ilis bis na kidika papato bangday. Dawak usnit sirih ni sarahwi diol na. Dawak papang ni na sibiti kumakuring pasyak di ni na yami ang bal na karakdamok we. Usnit yakuina. Kaputbik. Yaksih ni pal ni kimayang adi kayul ni yul di talday mawabal na yakat. Diak sasihni mah ni kidika talde. Waradika mayang talde Jesus witing walwiyak na de kidika yul ni duwi kiwnat ten yul ni witing king ni yul ni bal na kidika duwi kiwarang duwi warang yul ni witing anawiyak waday. Bahang iksih ni kiyakat kudo may yulwe kalali kumani kungyak likyakat talna say maniyak dawak wirah ni androyak ilis kidika kumak yakatrum awa bangday witing nalay di pamiyang balnaday. Dawak Jesus diul na yang dangkityak aywanaw dawak muh pamuwi lay yang atnam na manayam kiki. Dawak usnit sirih ni ilis ni na damo mukwaday. Uyo waday kapuybig kidik kaupak tanit kapis is tanit kiwakat ukbang yakat sakday kidika CBD dikuk ting wirah ni bahang kumakuring yak pasik bangday kidikalay ilis ni nabis na bal na kilay papatwa bangday. Daw usnit sirih ni pal ni mahka papang yakat usnit uywi waday. Bahang kirika yaksih ni pal ni talda kirika Jesus kirika witing walwiyakwi anawiyakwi muh pini bal na yakat lawas ki kauna diyam yang bal na wih ni bal na yakat makahuwahwi amang layang bal na kaputbik wih ni bal na kakamas bal na kirika anawiyak we. Bahang witing amang lawaday Jesus kirika wais bal na anawasak kirika yulwasak kirika yulwi dunin yam wasak kirika. Jesus sus ni tuyang bal na kirika kaput walwiyak we. Witing amang lawi di talwi tawi walwiyak we. Wais sus ni tuyang dukih kirika witing talayang pal na kirika. Kalalikumani yakat waspadini kasnin bal na kirika baysa mayakaw de. Warmani mayang nasaw niya sakat, di bal na bang kirika, bitik kirika, bay sa minit tangikat, maya kaulik kirika lay, kaumakbani, lah ni bin yaringwa kirika, bay sa maya kau ke, kirika bal na kirika, bay sa minit nuh ni duwasak ke. Muhimah ni kirika kidia katwawalwe, muhimah ni kirika di daw bindu na bek, witeng $10 orang ke. Kapuy bigay ni tek bang kidi mo hinikapat, bang ke. Bahang, kapat asday, mayangakat kahumakbani yaring ni kidika minit nuh ni kapat muhim bitik kidika duki hidewa kapat bangke bahang kaput day kalali kumaniak lay waspadini kasnin dini yak sasih ni bal na kidika baysa minit nuh ni de maya kau de dek muhimah ni kidika dini kidika yakut sangka de bahang kidika lalahiwa kidika lay ilis kau mana muhimah di kau lalahiwa de ilis kau mana warmani mayang sula ni bal na yakat kidika wasdi bini na yakat kidika kuyulhanan bini na kau kapudbig sibang kau kapudbig muh ni yakat kelas
Awi daw was peg baka katwi, was bakat na muna. Wayar dadas ni subang widawi, tas sa karakyam wi papawi, kidi ka bal na kidi ka. Kau witing na, lalahwi mayang na kidi ka. Was ting bininay kat yalalahwa bal na kidi ka. Bay sapal ni mayang na saunias kidi ka. Kaputal de, bahang. Kaput witing na was pa din kidi ka. Witing na lahiwa bangke, karwe lalahiwi. As na bal na kau karwe. Sibang kau, kapudbig kuyol kau, pamoy lalahi. Kapudbig di kau tulwibig, ihiwi, was ting bay sa jibi ni nayakat, was nabin kinik, bitik yakat, was, ikat di kau tuluwah, bal na wanah kau, tulwihiwi, bahang kapulay, was padinas, kapud daw kalahiwi, duwiyos momon. Bakaput, kidi ka, was nunuh niya katlay, kapat yayam waske, was nunuh niya katlay, witing na bay sa di, nunuh ni balaki, yam natin kat, ilis kau, witing na, lalahiwi, di bal na, nunuh ni, di binina, was pay kat, kumay kat, lakunya kat, witing na kiri kapat na kau, lalahiwi, mahani daw kat, kidi ka kau, bay sa witing na sangkaki, ya kau, witing na mo kontak yayamwe, yakaw kasnin bal na yayakwi, yakaw witing nas na kakawi, yakaw kakawi, yakaw pak witing na sang ni nakadua bangke. Bahang kidi ka, was pa din kidi ka, bay sa may ko pal de kalali kumani, bal na pis niya ka. Bahang, Jesus, muhibal na yulwe dui kiwa kidi ka dini, yamiyang bal na ikat, yulwe doasak ki. Kidi ka, ikat, bay sa muh, maya kakaw bal na, muh, bay sa, wih ni bal na, di suhwas bal na kidi ka. Bahang, Jesus kidi ka, kidi ahal bal na kidi ka, duwi, du na ke, anawe. Papang muhyulwa kidi ka, wanay kibal na, wirah kibal na. Kul ni nas karak, witing muhibal na kidi ka, yulwi duwasak ki. Warmane muhyas kidi ka, maniyakat ayang makopakwi dawe, witing yaklawe, uniyak maduwi kiwasak kidi ka. Witing kul na tanyas karak, maniyakat mayulwi, madu kiwasak ki. Kaput papang, kidi ka, witing wing muh karak, maniyakat mayulwa manikat, muhyak yulwa manikat, wais karang wais yakat, yulwa sak yakat, kidi ka, witing kulnin duki as sakki, kidi ka muh nikat, kidi ka sang dikaikat, kidi ka muna papang duit tani tikat, di bala nunuh niyam orang sakki. Kidi yulni, witing muhyas yakat, sang nikaikat, dias pakwasak kidi ka, Jesus yaklawe, witing kul na tanyas duasak. Witing duki, kidi ka sakke Jesus yaka. Bang wadalay, kidi ka kul na tanyas duasak, kidi ka muhin ki lahwi yam warang dok, wit niya warang. Ang kaput pal ni papang yaklawe, witing wala ni bisbal na yulwe duasak, kidi ka. Witing kul ni naskarak, yulwe duwi. Witing kul ni tani, yaksih ni dua kidi ka lay, witing kau pakaywe. Mo sang ni ka kau pakaywas ki, kapu bahang witing yaklawe mo sang ni kamu na di bal na yam orang ki yaksih ni pal ni karang ki dut nes wigdis karang ki dok paras ni karang ki angkat papang kiri ka witing wala ni bisyaki duwi lapak witing di bal na yam wasak manikat di nunuh ni yam widaw ki yaksasih ni ki dok paras ni nuh ni karang di bal na yam wasak ki makiri ka tal da manikat mayang kiri ka bay sa papang hek ayang ni nuh ni yam natin ki witing wala ni bis bal na karakalpak de witing di ni yam yang bal na karakalpak de. Bahang yaksih ni kikirikabal na kika amang layak natin kat papang dukih kalaboy witing kidika amang niladarang. Kat adi ka saun kat witing wala ni bisbal na dana bang kidika. Yakut di balda mayulbaw warang ki iyam warang ki dok yakut papang daka warang ki di bal na bang ki. Dok papang kalyulbaw warang kidika witing wala ni bisik dawa kat witing yakat paras ni kallah warang ki. Kat witing di niyam yang dana sak kidika yul ni. Yaksih ni pal ni amang layak natin. Bahang mayang wayan yastal darang kat adi ka sauna kat dawakat kiri ka danewan kiri ka ukalwas ki dawakat mayang kiri ka yul ni bal na bigdudi kiri kalay muhalas sayang ni pakwi Samuel witing kiri ka muhalas tay witing kiri ka big adi ka sauna kat likday adi ka sauna kat dawakat papang warmani sang ka kiri ka diniyam wade papang diniyam da kapat papang diniyam yang bal na bitik warmani pani pangikat diniyam mo kiri ka dani wanyak day, adika, mahalas, ayang ni Samuel ta kidika, papang diniyam niya day kidika. Bahang, Samuel ek papang kulnin yak, dias karak duwi kalyol na, witing kidika, diniyam warang, witing kidika, papang hayang ninuh niyam warang, witing papang yaklawe, kalyul waday, witing ayang ni kau pakwe, kalyul waday. Baka pulay Samuel amang lawas day, papang yaklawe kalyul wasak day kidika, muhuk yaklawe kalyul wakul day, Eli yaklawe kalyul wakal dakana day,
Kung witing amang lawas de papang yaklawi, witing yakat dias pakwasak kirika, kalyul wasak kirika. Bahang, witing witni yakat amang lawaday, dog papang karakyul bawaday. Bahang papang kulin lani kirika, dias duwasak ke, sang nika as witing yaklawi, kalyul wa muhni yakat. Bahang, Samuel papang kulinig dias karakduwi, kalyul na day. Talkih mawakat, Samuel aswa, rawas nanuhne bas daw kabikis ni arung ka kopaktani ti kahyul tatalangkat, mayol orang ke papang haisyul ni kidika, witing yakat kalyulwi duna kidika. Kaput lekat talda kidika lay papang kidika, witing Samuel yakyul na kidika, witing kulnin dukih kalawa kidika, witing munah kiwi kalah warang. Daw witing munah manah karang dibal na kaywi kalah warang kidika, papang yulbaw warang sak kidika. Bahang, kidika tal di mawakat, yaksih ni pal niki, amput papang yaklawi, Samuel kidika munah dibal na yulbaw na kidika, dok dibal na yam na kidika, dawakat, papang muh ni bala, papang tawan ni muh ni bala, pani muh ni bala, Israel bal na kidika, witing yakat, kalta talwaday kidika dawak, witing munah papang tane hawaday kidika. Bahang, adi ka papang yaklawi, muh bal na kat yulwi dua kidika lay, witing kul ni naskarak dua sakki, pita yak yulwi duna kidika, kaputbig, di pamiyang arung kayakat yulwi dua da kidika, witing kulnin dua sake, witing namuna di nunuh niyam nat ninadi ka saunekat, witing namuna di eksasih niyam nat ninadi ka saunekat, yung witing na rawas warang bal na day kidika kuduh warma ni yulde talde, man na yakat sumal ni naskiwa kidika, iyang yakat sumal ni naskaywa kidika, bitik mayang yakat kidika karak kuduh dude dade, papang yakat amang nilada raw mayang kidika, kidik ahal, arung kadua day kidika, ahal ni bal namuna bik. Mayaksih ni ke wirah ke balna, wanay ke balna, dakayang balna, papang yaklawi, witing wala ni bisas yakwi kalyulwi, yulwi dua sakirika, witing kulna, tanias karak, witing yulwi dua sakki. Bang hadi ka ahalarung ka kirika, kaput pal dide, bang Samuel witing papang yaklawi kalyul na day kirika, kaput pal ni karak kalyulwi do na day. Bahang yaksih ni ke, kidika taliyak dakat, papang kulna tani dua, kidika ke. Mo'y bal na witing yah ni tekkiw ni. Di niyam natin, witing di ulwasak kidika. Kapudbig, mo'y Lukas ayang yulwe Isaías, witing kidika big, papang yaklawi kalyulwa kiwaday, papang di niyam yang kal natin yulne. Papang kidika, witing yakkal talo de, kauna, kidika al, papang di niyam yang leh, amang lawas di witing, batan was kau papang kidika leh, amang lawi yak na day, ayang nibig amang nila na day, dok ways wala nibis karang kirika bal ng biti kirika, amang layak na day, dok papang heklawi minit talwak barak na papang heklaw muhuna. Bahwara leh mantal kih makot witing pal nibik yulwado, papang heklaw yayul baw na, papang hek paras kiduta yan, bay sabi niyang kau pa, papang witing di niyam yang at nikyul ni, yawal wiyak na, yadulaw na, ampud datik, sulani bal na bangkik uduh niyam nat ni, ti yulwi sumalwasak ke. Kira talkih mawakat, Isaías, muasloy, buminit kau, tias karong ka, dawak, askaw pak tias ka askat, manyul tatal makarangka, tiagat mayol bawarang. Bahag papang kiri ka, witing wala ni bis, ways karang ways, yaklaw, walwi yakwa kiri ka, papang, yaklaw, witing ang di kamu hinegat, dukih kalawakan, kiwi ayang ni pakwe, kiwi sang ni kay kalyolbe, dawi witing yeh ni tekdui, witing diniyam nin pakwa kirika, papang kirika, kulna, tani bal na dua sakki, mani bal na kiwi kawak muhyuk dulawi, mani bal na kiwi kawak muhyuk dulawi, mani bal na kiwi kawak muhyuk yaklawi, kiri ka papang hiklaw yam, witing dini bal na yam natin, kau na kiri ka pasikat, ang di ka muhiri papang hiklaw, kalyulwa muhini kiri ka, witing pani panghikat, yul ni dakawi, iyam warangkat, yaksih ni pal ni karangke, papang ni yul ni dakawi, iyam yang, tanit kat kiwarang lahiwat na disyam kiwarang muhini kiri ka, papang dinunuh ni witing mo na yam warangke, kat papang yul ni dakawi, yam yang ki, barang ni ki didudot ni bal na kiri, yam was ki kau na papang ni eknuh ni kulwa kiri ka yul. Bang warman hadi ka ahal ni bal na kudo, witing waliyak waday di pamiyang bal na muhehal pararas ni, muhehal yak sasih ni, muhehal diyam yang wih ni bal ni walwiyak waday kiri ka munah kudo warma ni mayang mark rawas na bal ni kaduda rawmeng adi ka witing wala ni bis bal na pita munah witing amang lawi kay waday kakat bang waraleh adi ka al ahal bal na bang kiri ka yuldarang kat arum ka witing walwiyak waday kiri ka Samuel kapat, Isaías kapat, ukuk bal namah ni bang kiri ka. Witing
papang heklawe walwiyak na yaksih ni pal papang witing talwiyak na kidika yaksih ni pal ni bahang warmani mansang makikulta ka papang heklo amput witing anawiyak wakidika muhimah ni bang kiram witing minik paik muhimah ni bang day kau na witing ang di kayakat kiwidawi kalyul widu na at ninday kidika bal na yakke kiwidawi iyul widu waday kidika warmani mansang makayakat wirlawat talah muhimah ni bangke manaskat papang wala ni bisas man pa manaskat dawan usni tuyang asman Kristian asman ilpa asman kumite asman kaputbek uku sumaling asman pasin asman tato na bay sa minitik nunuh ni asman papang yul ni yul yang asman pa kiri kabal na bitik ikat papang dini yam naat nin yul ni man ikat kaput kiwiwat na sakit kau na kiri ka dini bal na kiri ka muhlay mah ni bangke kau na aisyul ni muhuk kiri ka bitik kiri ka kaputa wasya kau na mankat kiri ka kaputya kiri ka alnikat kiri ka kaputya kiri ka muhnikat kiri ka kaput papang dini yam nat din biting dini yam nin yakat pasik sakya kiri ka papang yaklawi anawiyak na ki kiri ka papang yaklawi walwiyak na ki papang yaklawi pak na sakki papang kul na tanyas duwe akaw na ang di ka mo hini kiri ka bal na pasi ka opak barang niyam wiki warang kiri ka papang witing mo na dinunuh ni bal niyam warang kidok papang bigdala ni kaltalurang ki kalroh mo dawas karang ki kapud lani ka papang witing walwiyak na kiri ka bang kaya di saw ni kadok bay sa walwiyak warang ki tani tikat witing kay warang manikat bahang papang yulwi dua kiri ka ukbal na ka opak na ikaw yakwi iyak pa mo dok libitwas ki katais yul ni witing dini yam yang kiri ka witing dini yam yang kapatat nin ki witing yani makikalik mo hini kiri ka witing yani makik mana likat nin ki daw kat mo hukbal na kiri ka papang yani makik awis bal na kiri ka witing na diuk ikat bang ki daw papang dini yam yang kiri ka lay hukbal ni ki saw adika saw may sihni adika papang karak libit was ki papang lay ukki papang lay salay ni ki paras ni nuh ni duwe dak witing yam na kapud bahang witing dini yam yang as kalahawa kiri ka papang yaklaw yul widua kiri ka witing uki yakwi salay ni kalyami paras ni kalawi wisam ni kalyami sang ni katuna ni babig mo hini bitig yakat paras nes kalawi papang kaupa dawakat witing yul kulwa bal na ki ukkulwe yam nin dua bal na ki ukkulwe duwi tani teki yam wikiwi kiri ka papang yaklaw witing uk palnek kalyam ni papang yul widua mo hini kiri ka wit ne anin ki kaput pal ni karang ki yaksih ni karang kiri ka kaput karang kat witing duwarang ke papang yaklawe kalyol na di ni kidika minit sakke minit yaksih ni kidika sakke mantal ki mo katlay tatala pili pa iwa hunit tayo bas dawakat salap minit karong kay yulwe yangang deka dini kultayang kidika yapak na kidika yang yawayang donat na kyul ni kidika yanin dua sak kidika di papang yul ni kat yulwado dika palyol bang warmani mansang makikpapang hiklaw kaput mayak nakat yam tayo wit niyanam ki saran lahinam ki kaput karangkat man yaksih na maki katadi saw na dika man kay tato nasmana adi ka saw na kat tato na nuhnyas man papang kisang kaupak witing mapak na sakki muhibal na sang ninaka witing dini yamma muhibal na sang ninaka yakat daw kaput man minit yaksih ni kidikaduma king bal na king ni nadawan bal na dani nawan kaupak yaksih ni alas na pal ni ki kidi ka bal na pasik yamadadang ni di ni bal na bang karang bik papang marong was karang ki madawas karang ki kat witing yak barang nilikman daw witing yak lawi mapak na witing mapak daw marong widawas karang ki kona namang lawarang ki paras mawarang ki tamat kawarang ki kat witing kidi ka ki yamak dawan kidi ka witing kidi diyam yang kidi ka yaksih ni ki kidi ka yul ni kidi ka kudu papang kaupak ki bahang papang king ni sumalin mo hinibal na lay witing na kidi ka ki papang king ni kidika paras ni sumamalwaday paras ni yan wasayak yang kidika dinit surubis wakapad muhibal na muhinay kat sarahwi sumalwaday warmani kidika hal ni bal na kidika ki papang yul ni rawas na bang kidika warmani kidika hal ni bal na kidika munah ki warmani yul ni duda bang may kidika witing na paras ni sumamalwaday paun karak adar karak witing na kulin na bitik karak yama duas sumamalwaday warmani mansang makayakat adi kahal ni bal na pasikaw pa manyakat big mawalik na sakman kat witing king ni yul ni kidika sumalta king ni lani ki sumalta witing dini yamta witing ais duki kalawak yamta wit ni ata daw minit nuh ni karangke rumwi dawin papang yul ni bal na papang king ni lani man yakat mana dini kidika rumwi dawin wirahke rumwi dawin papang heklo mapak na dini kidika kat minit nuh ni sakarangke
Witing kay warang mani kat maduwi ki warang, warang, duma, alas na duma. Kau nadisaw na kat lay, diniyam nam ki. Kaput, papang, manyak mayol bawi, papang, wala ni bis daw kat. Wing ni mo ayang nos ni kaput karang.